Bis'é, bis'é ku mi, bis'é ku mi. Kiko ta? Djis pa bo sa, bo bienestar ta nos prioridat. Mira ki ta un goso, mira ki kada edishon di nobo pa nos kompartí temanan edukativo. Bo sa kaba, djaweb shetor djanochi ta tempu pa mi ku bo. Tempu pa mi ku bo kompartí informashonnan ku ta kontribuí na kalidat di bida. Un abrasote grandi grandi pa bo di unda parti ku bo ta sintonisá nos, sea ta via di nos Planta Nashonal Tele Curaçao, RTV shete, nos wèpsait djis pa bo sa, kanal di YouTube òf Facebook djis pa bo sa. Danki pa bo sintonia. Si bo no a subscribe riba nos kanal di YouTube, kòrda subscribe òf like i follow nos riba nos kanal di Facebook. Awe nos ta ban trata otro tema edukativo. Awe nos ta ban trata enkuanto hormona femenino i maskulino. Bai ki tende di testosteron ku oestrogena? Kiko ta e ròl di e hormonanan aki den e kurpa di e ser humano? Bo ta sinti tin bia bo ta kompartá sierto sistema anto bo no ta komprendé ta dikon? Uhum, ta bo hormonanan. Ki ròl e hormona aki tin den nos kurpa humano? Esaki nos ta ban trata awe. I un saludo spesial spesial pa tur nos patrosinadónan tambe ku ta hasi nos programa posibel i tambe Garnet NV ku ta patrosiná nos wèpsait ku ta hasi lo posibel ku abo por sintonisá nos via di diferente otro plataforma. Nos ta manda nos versíkulo. Bo ta haña esaki den Promé Juan kapítulo kuater, versíkulo 20, lesando for di Vershon Beibel Santu. E ta bisa asina aki, Si un hende bisa, Mi ta stima Dios, i ta odia su ruman, e ta un gañadó. Pasobra esun ku no ta stima su ruman ku el a mira, no por stima Dios kende no a mira. Bo sa, aki mi ke para un poko ketu riba e parti aki, pa bo analis'é bon. Si bo ta prediká bon, bo ta Palabra di Dios, kon bo ta ku bo próhimo den bo mente? Kiko bo, kon bo ta trata bo ruman, bo bisiña, bo koleganan na trabou den bo mente? Pasobra e ta kuminsá aki den. E no ta kon bon bo sa e Palabra di Dios. E no ta kon bon bo ta prediká e Palabra di Dios. E no ta kon bon bo sa e Beibel. E ta kon bon bo ta trata bo próhimo. Pens'é, pens'é, ora kos ta pèrta, anto e hende ta manera den bo kaminda, kon bo aktitut i bo pensamentu ta? E ta kuminsá aki den. Mi ta laga e palabranan aki atras. Pens'é, analis'é, pasobra ora ku bo a trata bo próhimo manera Dios ta deseá pa bo trat'é, e ora lo bo tin e kalidat di bida emoshonal. Nos ta ba un break y ora cu nos bin bek nos ta continua cu nos tema hormona femenino y masculino. Nos ta y bek un chis chis pa bo sa. Hormona femenino, masculino, mira aki, ora ku bo tene testos, testosteron, oestrogeno, mira aki, ta tur tipo di kos bo ta pensa. Tin asina tantu mito rondó di e dos hormonanan aki. Anto, si bo para ketu, mira aki, gran parti di bo komportashon Tin ke ber ku e hormonanan aki, pues kiko ta testosteron i kiko ta oestrogena. Pa e tema aki mi tin hende huntu ku mi no deskonosí. Djis pa bo sa lo e bai laga bo sa kiko e hormonanan aki ta i ki ta nan funshon, kiko ta nan ròl. A la mi introdusi e persona, dòkter Ipayo Schoop. Dòkter Schoop, danki pa ta ku nos den nos programa un bes mas. Danki, pa mi un placer y honor bia mas ta den un programa esei basta dia, pero semper bo prestigioso programa ta atractivo pa mi tin. So, danki. Danki Dòkter Schoop. Ya, abo ta dòkter di pueblo. Ke men abo ta kla pa duna informacion na pueblo, bo ta kla pa comparti, enton bo tin mas ku 33 aña ta laborando, no? Exactamente. Cumpli hasta 34 caba. Esei ta na final di mi carera. Pashente mester custumbrá cu pronto spoken tape, mas el a hubilá. Ai no, ai no, ora abo scucha cu abo cu ta su pashente, bo ta bisa ai no dokter, ai no dokter. Awor Dòkter Schoof, promé ku nos ban den nos tema, no, kiko a motivá bo pa bo ta dòkter anto ku bo a keda laborá tantu aña asina aki komo dòkter? Bon pregunta. Tin un testimonio riba e koi, pasobra fin chikitu, mi kuater aña, mi a bisa mi mama mi ke bira dòkter. Sin sa kuantu mi tin ku bai studia, ku mi mester ku mi mester tin kabes pa kòrda yen kos etsetera etsetera. Pero mi ta kere mi a wòrdu inspirá dor di e e famia ku mi a lanta den dje tabata un famia hopi katóliko, hopi katóliko. Anto mi mama tabata gusta e dòkter venezolano doktor José Gregorio Hernandez ku tabata konosí komo e dòkter di e pobernan. na Venezuela. Sí, m'a tende nombre hopi. Sí, anto el a el ta tin un bida masha impresionante, tabata un hopi creyente tambe cu a retira tambe un temporada pa bay a medita hopi over di palabra di Dios etcetera, prome cu el a bin bek atrobe bin sigui funciona, ma despues el a haña den un accidente anto a fayece. Pues mi ta kere e historianan cu mi mama ta conta di dje a impresiona mi como mucha, anto dor di esey mi a bisa mi tambe mi bira dokter. Sí. Ke men bo tin den van, men ta bisa na hulandes, van binnen. Sí, van Van binnen, binnen, sí, i pa van den binnen. bin pafó. Pasobra tin un diferensha entre studia un profeshon, traha e profeshon, anto ora ku bo tin, manera ta bisa, e Pashon. don, e pashon, e ta un Pashon, kos ku ta sí. bin intern. Exactamente. E kos ta dos kos kompletamente Sí, diferente. sí. Anto bo no ta Pasobra mira Miami, kon. Miami a hasi un tèst tambe na middelbare school, un psicologische tèst, anto e guys konkluí ta, hey, Si bo tin afinidat pa bai hasi un trabou den área sosial, bo ta fuerte i nesita dòkter i te wak bo ta bon. Dal bai, dal bai. Anto en bèrdat el a bai ku gloria na Dios, el a bai ku hopi fasilidat. A studia na Amsterdam, anto mi a kabi studia, mi a kabi studia eksaktamente riba mi kumpleaños, esei tabata un bon regalo pa mi mes. Anto mi di no, ami ke bin Kòrsou mesora bèk pa mi sirbi mi mes pueblo i no keda den Hulanda bai Zwerfrond den tur e stadnan einan. No, no sa di mester bo aki nan. Sí, ma den un tres siman si mi despues mi ta bek Kòrsou i mi keda te awe. Te awe. Sí. Awel dòkter, ban den nos tema. E hormona femenino maskulino, testosteron ku oestrogeno. Bo sa, mi ta hasi mi bèst pa mi bis'é na e mihó forma pa mi brua mi lenga. Sí, sí, sí. Pero bo sa di asina tantu kos ku nan ta bisa tokante di e hormonanan aki ku mi mes ta brua den dje. Sí, ami no sa di bo, pero ami ta brua nan den otro ku grasa bral ora ku bo ora ku bo tene e mitonan, pero mi ke menshoná e mitonan. Ban den dje. Dòkter, splika nos, kiko ta testosteron, kiko ta oestrogena i nan ròl den nos salú? Oke. Laga nos kuminsá realisá ku bo Den bo formashon komo un feto den barika di bo mama, bo ta wòrdu formá sea komo un ser maskulino òf un ser femenino. Anto e diferensha ta ku e ser maskulino ta wòrdu formá ora tin e kromosomo Y ku a bini di parti di bo tata den e e kurp, den e selula, den e e zigoot, e mene webu ku a wòrdu a wòrdu komo ta bisa? Bo a wòrdu entra dor di e spermacel, anto òf e no tin'é. Si e no tin'é, e ta bira un ser femenino, si e tin'é, e ta bira un ser maskulino. Anto e nanan e desaroyo ta bai kana bou di influensha di e kromosoom ei, e Y-kromosoom. E Y-kromosoom ta esun ku ta bai sòru pa tur e partinan maskulino wòrdu formá, ku ta e partinan prinsipalmente e parti testikulo, e parti di penis, e formashon eksterno, pero tambe e kliernan ku bo tin mester paden pa forma e hende hòmber. Anto si e no t'ei, anto e ta bai forma e parti di e matris, e parti di e eierstokkennan, e kashinan di webu, pe bira e parti femenino. Anto riba ta haña e diferensha den produkshon di testosterona serka hende hòmber den e testikulonan i bo ta haña oestrogena i otro hormonanan tambe produsí den e parti femenino, e kashinan di den e ovarionan. Ke mei di e testosteron ta e hormona maskulino ku ta wòrdu produsí a base di presensia di e Y-kromosoom, anto e Esun oestrogeno ta esun di hende muhé wòrdu produsí den e kurpo dje hende muhé a base di e ousensia di e Y-kromosoom. Sí. Awor bo ta haña bo bo nan ta bisa ku un hende tin tur dos òf tin hende ta kasonan ku bo no ta tene kasi nunka pero tin hende ku asta ku a nase ku dos órgano seksual. Sí, sí, ta nos yama nan hermafrodit. Hermafrodita en bèrdat ku e. Den e formashon algu bai robes. Algu bai robes no ta tin un presensia, nos bisa, signifikante di e Y-kromosoom. Anto e ora ei a bin mutashon den e celdeling, anto einan bo ta haña desaroyo pa bai den tur dos banda, serka un selula. So ta kos ta kuminsá ku un selula. Nos tur a kuminsá ku un un selula madre, right? E sel di nos mama, sa sel di nos tata bira e promé selula madre, ku ta bira dos, ta bira kuater, ta bira ocho, ta bira dieseis, 32, etcetera, etcetera. Pues asina ta sigui bai te ora e kuminsá haña e diferensiashon i forma nos kurpa. Na momento ku tin un un ekspreshon ménos nan bisa aktivo di e Y-kromosoom, einan kos por bai robes. Anto bo ta haña ku e ta bira un e por bira un hermafrodit, ku e tin e partinan maskulino i e partinan femenino visto na nasementu. Right? Entonces esei si ta un un difikultat ku bo tin bai atendé kuné. Pero en todo kaso si e Y-kromosoom t'ei e ta pronunsiá bon, e ta haña tur e kosnan maskulino. Sí. Awor e parti bo a bisa ki ròl e testosteron tin serka e hende muhé? Pasobra mi ta komprendé tur dos e hende muhé tambe tin testosteron, E no? por tine abou, su hormonal no ta perfekto den e formashon si ta ora Dios a krea, pero e prokreashon ta bira diferente. Den nan e kos por ta diferente kaminda ku bo ta hende hòmber por tin un tiki hormona di hende muhé, anto hende muhé por tin un tiki hormona di hende hòmber. So semper bo por tèste pa bo midi el, enton semper ta bai riba nivel hopi abou. So no por ta hopi pronunsiá si bo a wòrdu formá net un dje e seksonan òf e géneronan korekto. Dus esei ta e diferensha. Pero e testosteron ta hende hòmber tine na un nivel haltu, produsí dor di e testikulonan. Anto e testosterona ta sirbi pa diferente kos. Ami kuminsá na bisa ku e hormonanan hopi bia ta vètig. Ya dus nan ta kosnan formá dor di vèt. Pero nan ta wòrdu formá dor di kòlesteròl. Ya nos kòlesteròl ta yuda forma nos hormonanan. Anto e testosteron ta un di nan. Anto e testosteron ta e hormona ku e hende hòmber ta produsí pa e por prokreá, pa e por produsí e spermasèlnan. Pero alabes, kiko bo kiko bo ta hasi si bo tin spermacel ku bo no tin niun niun interes pa prokreá? Pues e interes pa prokreá tambe mester tin. Kende e libido, e gana pa bo tin hasi amor ku bo pareha, pa bo por prokreá, tambe mester tin. Entonces esei tambe e hormona ta sòru p'e. Ta sòru pa bo libido, sòru pa bo smak. Awor, bo tin e spermacel, Bo tin e smak, pero bo no tin e reakshon. Eh? Bo mester tin e reakshon tambe pa bo por kohabitá, nos ta bisa. Dus e ta sòru tambe pa e erekshon. Dus e tin tur e funshonnan aki ku tin ku kondusí na e prokreashon, pa mi semper ta bisa ta e di dos mandato ku Dios a duna hende, bai i multipliká. Yes, yes. Awor dòkter, awor mi ta tende un di e mitonan. Nan ta bisa, òf ya mi ta, bo ta tende ta wòrdu bisá, Ora ku un hende muhé tin hopi afilidat pa aktua òf komportá manera hende hòmber, nan ta bisa manera e ta machu, ta su testosteron ta manera haltu òf vise versa, por ehèmpel ku un hende hòmber no ku e tin interes den mesun sekso, no, pero gewoon nan ta Su manera tin, komportashon, sí, nan su ta snijf, nan bisa snijf, juist, e tin un sí, snijf, sí. na boki pueblo nan ta, e ta manera tin un snijf di afeminá, pero no ku realmente e ta. No. Anto e ora ei, nan ta bisa ku seka dje e oestrogeno ta mas haltu, Sí. men, ki bèrdat tin den esaki? Bo sa, mi ta kere ku esei no tin bèrdat den dje. Oké. Sí. Mi ta duda, pasobra mi no a mira yun estudio nunka, e bèrdat kaminda ku e hende hòmbernan ku ta tin e komportashon ku snijf etsetera ku nan a resultá di tin oestrogeno hopi haltu. Mi konosé un estudio. Mi ta bisa ku nan ta eksistí, pero ami no konosé un estudio di esei. Vise versa tampoko, ku un hende hòmber ku tin e oestrogeno haltu ta òf e hende muhé ku tin e oestrogeno di testosterona haltu ta komport'é mas komo un machu, komport'é mas komo un maskulino. Sí, por ta nan ta yama nan tomboy. Tomboy, sí, korekto. Sí, mi no mi no konosé e estudio ei. Mi ta kere asta i mi tin diferente pashènt ku den 33, 34 añanan ku mi ta laborá ku mi a topa ku tin e komportashonnan aki, e snijf òf e tomboy komportashon, i ora mi tèst nan sanger nan no tin e alterá. Dus e no ta e no ta e ta un mito mi ta kere, e ta un mito e e komportashon ta bin di otro otro kaminda. Di unda presis e ta bin tampoko nos tin no tin shen por shento delineá. Pero e no ta bini di e presensia di un hormona òf di un presensia di un falta di un hormona, no. Esei no a wòrdu midí, pasobra si no masha dia nos por a definí ta dikon hende ta bira homoseksual. Pasobra den dje tambe mester tin algu ku ta duna un komportashon. Bo a komprendé? Pero nos nos no a midi el'e nunka. Un estudio so mi konosé, anto esei a strea mi masha hopi mes, tabata un estudio na e mes universidat ku mi a studia ku ta VU na Amsterdam, kaminda ku a hasi un investigashon i kompará e grandura di seso di hende hòmbernan ku a fayesé kompará ku hende hòmbernan ku a fayesé ku tabata tin e e afinidat homoseksual. E diferensha ta ku e e volúmen di selebro tabata diferenshá di nan dos, pero nunka no por a duna un aklarashon p'e. Bo komprendé? Esei tabata e úniko kos ku mi a di, but it's somewhere in the brains. Dice nan, esei si tabata mi konklushon, it's in the brains. Anto semper den terminologia médiko nos ta bisa, pasobra bo tin un vlies nèt bou di bo selebronan, e yama tentorium, nos ta bisa epa e kos ke tin e ta supratentorium e ta. Riba su tentorium e tin, e ta den su brains e ta. Anto ora bo tin un kos den bo brains e por ta un invento. Brains ta e mente. Mente, mente, si, e mente. E cerebro. E cerebro. Si, ora bo, ora bo tine den bo cerebro e por ta algo ku bo mes a inventá i pone den bo cerebro, ya, ku bo pensamentunan, ku bo deseonan, ku bo soñonan, etcetera. Òf e ta un kos ku ta wòrdu bèrdat produsí dor di un defekto den produkshon di sierto kímika den bo cerebro. Anto esei por ta a duna e diferensha di e grandura di e kabes. Esei ta mi hipotesa awor aki. Mi hipotesa esaki ta. I meni, pero nos no por a midi nunka un diferensha den komportashon ku ta korelá ku e presensia di e hormona kontrali haltu. Yes. Awor ku dòkter a menshoná e parti homoseksual òf, sí, laga nos pone asina. Dus e ora teniendo e splikashon ku dòkter ta menshoná aki, e ora un hende Por nanse homoseksual? Nesesario bo ta tende un hende a nanse homoseksual. Si bo puntra e grupo di LGBT etcetera nan bisa nase tur hende ta nase asina. Bo ta bisa ku nan ta nase asina pero mi no sa. Mi no sa si nan ta nase asina den nan brains ku tin un stof ku ta pone nan ku nan a nase asina ke nan bisa e parti genetica e parti genetica no a descubri na yun yun parti di bo alelnan ku ta e parti di bo genetica di bo cromosomen ku ta bisa ah esaki ta mira adelanta ke ta bai ta tal tal afinidad etcetera no no tin así no tin estudio di esonan significa ku nan no tin no tin estudio di nan ke mende mester bai wak mas leu ainda pa nos por descubri esei hende muhe pa bai riba e parti di hende muhe ku su oestrogena tambe tin mesun rol e oestrogena Ta e hormona ku ta wòrdu produsí den e sélulanan, den e sélulanan pa asina e por prepará e matris, pa e matris por karga un yu. Dus tur tur loke e hormonanan aki ta hasi ta pa e por prepará e persona pa e prokreashon. Banda di esei, e oestrogena di hende muhé tin un ròl den e dichtheid, den e komposishon di su wesonan. Banda di esei e tin un ròl den e e bunitesa di su kueru i e dikte di su kueru. Ta p'esei asina un hende muhé drenta menopousa ku e oestrogeno a baha, bo ta kuminsá mira e haña pata de gayos, ta kuminsá haña e liñanan, pasobra e kueru ta kuminsá bira bieu, e ta kuminsá bira mas delegá, bo por mira ardunan mas fásil, pasobra e oestrogeno a baha, a disparsé. Bo comprende? Pero ta peligroso pa bo bai bis'é bai ta duna bo oestrogeno pa bo keda yòn, etcetera. E koe mi ta bay Sí, puntra, duna pasobra bo nan oestrogeno pa bo por keda yòn, inyect'é of bo cosnan comprende? asina. Sí, pa bo keda yòn, pero e peliger ta ku bo ta bai aumenta e chèns riba kanser, i vooral kanser di pechu òf por ta hasta kanser di ovario. Nos por mester ser masha, masha, masha kouteloso. Bo tin klinikanan spesialisá den esei, ku ta e anti-aging clinicsnan na Merka vooral. Anto einan bo ta haña ku nan mester hasi e kosnan ku hopi koutela i ku hopi kòntròl pa bo wak en bèrdat. Bo sa artistanan ku no ke bira bieu, nan no ke hasi sirugia plástika, kisas nan ke usa nan propio naturalesa etsetera, nan ta bai den tipo di tratamentunan ei. Bo komprendé? Di otro banda ora ku e osehonan a baha tambe den menopousa, e wesonan ta bira mas gròs. Ta p'esei wende muhé ta bira muchu mas vulnerabel p'e haña fraktura ora e kai, p'e kibra su heup Sí, vooral e heup ora e kai. Bo komprendé? Dus, di otro banda, e nòmber tambe ku tin testosterona abou, su wesonan tambe ta frágil, right? Su wesonan tambe ta frágil, ya. Pero di otro banda, e testosterona ta yuda tambe pa forma múskulo. So si bo no tin testosterona bo no ta forma músculo. Entonces ora bo testosterona baha pa bira hende grandi bo ta bo ta perde músculo. Mas en cuanto bo ehercicio bo ta perde músculo. Pasobra pa e músculo crece y keda keda fuerte e mester di algun aspecto di cual un di nan ta e testosterona. Te ma e testosterona ku e oestrogena nan dos, bo a bisa nan tin un ròl klave den formashon di e kurpa anto ku e beyesa físiko ku nos tur ta gusta wak aki. Sa e mester nan ta bisa e vitamina pa wowo. Exactamente, exactamente, si. Si, pasobra ora e hòmbernan bai gym ku nan train, e testosterona mester ta haltu pa nan por forma e múskulo. So e múskulo no ta forma solamente di hisa e peso, hisa e peso, hisa e peso, bai gol. No. E ta hisa e peso, e ta usa e proteina pa form'é, e testosterona i e sosiego. Si bo no tin hasi e kombinashon ei, anto e nan no tin kresementu. Enton bo por kana na beach, e vitamina di wowonan, etsetera. Anto vise versa, e muhé, si su testosterona ta bon, e ta keda ku nechi kueru. Su estrogeno. Si, su estrogeno, sorry. Si su estrogeno ta bon, e ta keda masha bunita mes. Nechi kueru, bo sa? Kemeli, bo ta mira diferensha. Awor si un hende muhé ku su oestrogena ta abou, òf un testo òf e hende hòmber su testosteron ta abou, pero su edat ta relevante, relativamente yòn, kon e por hasi pa boost esaki? Ok. Foral si bo ta den e parti fértil di bo bida, donde bo por prokreá, etcetera, bo tin ku. Pero den ki edat dòkter ta papia djina? Di hende muhé bo ta papia di diestres aña te 51 aña. Te ku 50 aña, te ku te ku 50 aña pa yu dòkter? Sí, te prome ku ta menopausa no por yu kompla. Bon ta haña. Tin hopi ehèmpel na mundu. Sin menshoná esun di Sara ku ta 90 aña. Pa pone si esi tabata obra di Dios. Pero en todo kaso, di diestres aña ku bo ta haña bo prome menstruashon te ora ku bo drenta menopausa, ku ta un aña despues ku bo haña bo ultimo menstruashon, Den e temporada ei bo ta fértil. Ya, bo ta fértil. No, no stens ku bo tin sinkuenta bo pasá el estado aso. Bo a skuch'é. Bo baña bo ku sorpresa, tabata kore bo trae mucha chikitu, right? Te meni, den e temporada ei ta bon pa bo sa kon e hormona ta move, osea tin su siklo. E tin un midié promé, ora e midié leche nan e ta sa e ora ei kuantu e tin ku bai bustra i di ki forma. Hopi bia bo por hasiel ku tablet, bo por hasiel ku pleister, bo por hasiel ku ku inyekshon, right? Pero un bia mas ku koutela pa e riesgonan ku por tin na momento ku e bai muchu muchu largu. Ok, no tin un forma di kome den berdura, fruta ku bo por boost e No, hormonanan tin aki? tin naturalmente sierto alimentonan ku por stimulá bo bo hormonanan por wòrdu produsí, right? Entonces e hopi bia nos ta papia ora di e alimentonan saludabel ku tin unsaturated fats, no mester e vèt pa e kolesteròl bon pa forma e e hormonanan. Anto plus e nechinan, right? Dus nechi, piská, awakati, oleifi, webu, bo sa tipo di alimentonan asina ta yuda bo semper pa bo tin e bon tipo di vèt den bo kurpa i sufisiente pa bo por forma e hormonanan ku bo tin mester. Nos ta bai un break. Nos ta bai un break. Ora ku nos bini bek for di nos break, mi ke sa awor, dòkter, kiko ta e influensia emoshonal, sí, di e hormonanan aki riba nos, riba nos kurpa? Pasobra tin ora bo ta komportá sierto sistema, no? Nan ta bisa, mira aki, bo oestrogena ta trahando ku bo. Bo ta puntra bo mes, E koki e tin un bèrdat den dje òf e ta un mito? Dus kiko ta e ròl dje hormonanan aki riba bo? Ai pone bo salú emoshonal. Nos tin bèk un djis djis pa bo sa. I nos ta kontinuá ku nos tema. Sí, nos ta papia awe en kuantu di e hormona femenino, maskulino, i nos a papia amplio promé ku e break tokante di e testosterona ku e oestrogeno. Mi di kada bes mi ta buska pa mi por bisa e palabra mas mihó ku ta posibel pasobra mi ta kibo bo lora bo lenga. Sí, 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 sí. Pero nos a papia amplio en kuantu kiko ta su influensia di dje, ok. Anto promé ku e break nos a laga e pregunta atras, kiko ta su influensia riba bo. Laga mi bis'é salú emoshonal, pasobra di ora no bo ta komportá ku sierto sistema, anto nan ta bisa bo mira aki ta bo testosteron ta traha òf ta bo oestrogeno, pero awor nos no sa ku ta mito òf ta realidat. Pasobra promé ku brei algun ku nos a kere ku ta asina lo ta ta mito. Pues dòkter Schoop, kiko ta su influensia riba nos komportashon? Sí, e tin influensia sigur. Nos hormonanan influensia riba nos ser kompleto. E ta e ta delineá hopi parti di nos metabolismo, pero tambe riba nos emoshon. Right? Nos emoshon, sigur pa loke ta trata nos humor, nos stemming, kon nos ta sinti nos mes, esei sigur e oestrogeno serka di muhé i e testosterona serka di hòmber tin influensia. Por ehèmpel, serka di muhé ta konosí ku ora e oestrogena nèt promé ke bai haña su regla ta bahando, enanan e ta kuminsá bira hopi emoshonal, e ta bira hopi ticklish, hopi prikkelbaar, ne? E por e por e por bira tambe hopi agresivo, ya, nan ta nan ta papia asta di un premenstrueel syndroom, ne? Nan ta figurá un hende muhé den su fase premenstrual dor di influenshanan riba su emoshon, di e falta di oestrogena, bo ta mira e tin bia para ku un pistol, pasobra asina agresivo e por ta. Serio? Nan sa hasi persiflashenan asina. Di otro un banda, hende hòmber ora su testosterona ta haltu, e por bira agresivo, e por bira hopi vechtlustig, e por zundra mas fásil, e por rabia mas fásil. Esei ta kosnan ku a wòrdu demostrá ampliamente a base di un oumento di e testosterona serka hende hòmber i a base di un un bahada di e oestrogeno serka hende muhé. Serka hende hòmber, ora e testosteron ta bou, e hòmber ta kuminsá sinti hopi kansá. Pasobra e manera mi a splika kaba e tin un ròl den su Múskulonan den su loke e ta usa tur dia, si nan ta flou, e ta sintié flou, e ta sintié manera kansá, hopi kansá. Bo komo manera esei nan ta sigur e ta efektonan riba e salú emoshonal di kada un. Awor, mi ke bin bèk riba esun di hende muhé, pasobra bo sa, mi a sinti un poko aangesproken aki. Den ki Den ki etapa òf kuantu dia despues ku e kabi haña su menstruashon e ta kai den e fase ku dòkter a menshoná ku E ta net e ta net den fase promé. Net promé ki kuminsá ya kabi por kai den dje pasobra nan hormona kuminsá baha kaba. Pero kuantu dia promé ki e kuminsá? Mi ta kere un kuater sinku dianan ei sigur. Ke ben damanan e ta konta pa mi tambe. Ora ku bo sa ku bo menstruashon ta seki yega, no tuma niun desishon e temporadanan ei. Anto bo esnan ku ta den posishon di liderazgo awor, dòkter, ke men e ora mi ta kere e temporadanan ei mi no a delegeer sierto sierto trabounan emoshonal, no? Sí, si bo wak si bo wak desaroyo si bo wak desaroyo di hende muhé den mundu, bo ta mira ku hopi hende muhé ku a bira lidernan grandi manera nan bisa por ehèmpel Margaret Thatcher Of si ta nos mes primer ministernan hende muhé, hopi nan tabata den menopausa kaba. Pasobra e stabilidat emoshonal t'ei. E stabilidat emoshonal t'ei. Promé ku esei tin un tiki instabilidat ainda pa motibu di e hormonanan ku ta traha ku nan. Pero ora ku e hormona no t'ei mas, e ora e hopi stabilidat bo ta haña. Awor, dòkter, e hormona aki, no? Mi ke bin bèk riba e parti ku dòkter spliká un poko den e promé break. Pero mi ke bin bèk riba dje ki ròl e e hormonanan aki tin, des tantu pa hende hòmber komo hende muhé, riba nos metabolismo. Pasobra bo ta yaga ku tin ora ku metabolismo ta traha slow, otro metabolismo ta traha lié. Pues ki ròl e oestrogeno ku e testosteron tin riba nos metabolismo? Bon, nan tin un ròl, pero e ròl mayor no ta di nan. Nan tin un byròl. Su ròl mayor ta bin di nos schildklier, di nos tiroxina. Ya, e hormona ku ta wòrdu produsí dor di nos schildklier ta esei ta nos motor pa nos metabolismo. Kon lihé nos ta prosesá nos alimento, kon lihé nos ta prosesá nos pensamentu, kon lihé nos ta prosesá tur loke nos ta hasi. Esei ta mas e hormona di tiroxina ku ta bini di nos schildklier. Anto un byròl ta sintá den esun di oestrogena, un byròl ta sintá den esun di testosterona den nos metabolismo. Un bia mas, si bo no tin múskulo, bo metabolismo ta bira slow, e ta bira swak, e ta bira, bo no por, bo no por hasi ku nan manera bo ke. Pa komo neta, esun di tiroxina ta esun ku tin e ròl mayor. Awor dòkter, den e kaso, laga nos pone asina aki, un hende ku, den e kaso di e hende muhé, ke bin bèk riba e pida aki, e ta den su parti di pre-menstruashon, bo mes a ta bisa, hopi tekesh. Awor, ki dòkter por konsehá e momento den e kaso di e hende hòmber? Bo ta haña bo den e kaso ku e ta sintié kansá, e ta sintié manera bo ta bisa e tur e efektonan ke tin, pero nan ta komo pareha. Awor maginá ku dòkter e hende muhé ta den su parti pre-menstrual ku siklish, anto e hende hòmber aya banda na tambe tambe ta den su parti. Kon nan por hasi mènes ke men ki dòkter por konsehá ora ku tur e dos partenan aki ta dal den otro? Bon, Djogo djogo du kos ku ta di di e nòmber por toki largu. Dje di mete un par di dia so. Ya dje di mete sali fidje masha liye mes. Tres, kuater, sinku dia ya el a sali fidje. Pero e nòmber si en bèrdat mi tin ku bai buska un motibu pa sa dikon e ta sinti su mes asina, dikon e ta kansá asina tantu, dikon e no por hasi kosnan mes liye ke tabata hasi, dikon e no ta reakshoná bon, dikon e no tin ánimo, dikon e no tin nada. Ora bai busk'el e por ta ku sali afó ku su testosterona ta bou. Anto e mester bustre, pasobra bo no por tin un bida di slow asina si no. Bo mester bustre, si. Amen. Caballeronan, si bo ta sinti cu bo ta swak, bo ta sinti cu bo animo ta abou, anto e ritme ta camina pa bay dokter. Exactamente. Awor, mi ta corda dokter a menciona, ora cu bo inyecta, ora cu bo boost, un di e consecuencianan ta cu por ta cancer. Si, keda bon, si. Si. Anto si ke nomber ta Si ke nomber por influencia prostat, prostat tambe ta draai tiki riba e riba e testosterona. Pues e por duna un aumento di crecemento di e prostat, cu normal ta crece segun bo tambe ta crece, pero no ta mag crece mas rapido cu bo. Esey boost, bo tin cu keda controla e prostat sigur sigur. Ok. Awor bo ta haña bo cu e hendenan cu a bira transgender, e hende muhe cu a inyecta hormona di hende homber, vice versa, e hende homber cu a inyecta hormona di hende muhe pa bira femenino of masculino. Kiko ta e konsekuensia pa ku su salú ku e kambio aki? E ta un pregunta hopi difísil, pero interesante, sigur sigur. Pa motibu ku un hende muhé na momentu ku e sinti ku e no tin, e no ta den e kurpa korekto, manera ta bisa, e ta sinti ku e ta diferente, e ta e ta e ta e ta eigentlik un maskulino den den un kurpa femenino, Anto ke kambia e kurpa, en bèrdat e kurpa ta kambia solamente si tin presensia di e hormona Y, e hormona Y komo a bisa, e kromosom Y. Si bo no tin kromosom Y, e kurpa no ta bai kambia di su mes. Entonces e ousensia di esei ta pone ku bo tin bai bo tin ku bai manipulá e kurpa pa e kambia. Entonces manipulashon ta bini ora ku en bèrdat hormonanan maskulino. Anto ora esei bai den bo kurpa, e hormona no ta definí bo hasi bo maskulino. E hormona duna bo por ta e e komportashon maskulino, na bo mas múskulo, na bo forma bo brasanan mas mas manera un hende hòmber. Pero e no ta duna bo e echo ku bo ta maskulino pasobra bo no tin e Y-kromosoom. Anto no por implantá e Y-kromosoom den tur bo triliarden di sélulanan, no por. Bo comprende? Y no ta existi un manera pa pa transplantá e Y-kromosoom. Así cu bo ta bisa, ma sali bisa esey for e comienzo, pero bo comprende esey. E no ta, e no ta un, un, no ta, no ta e presencia di un, un, un testiculo cu un penis y e presencia di un vagina cu ta defini cu bo ta hende muhe of hende homber. Ta e presencia of ausencia di e hormona of di e cromosoma Y. Right? Ke mende ora ku e bai, e tin ku tene kuenta ku e ta bai injektá su mes pa e haña e físika por ta ku parse di hende hòmber, pero su emoshonnan probablemente ta keda di femenina. Anto e tin ku tene kuenta ku tur e hormonanan ke ta pasa tin nan side effects. E lo no tin prostat pa tin un side effect riba dje, pero por tin otro tipo di side effect si, riba su huesonan, riba su mente, riba su comportacion agresivo, etcetera, etcetera. Esey si di tene cuenta cu ne paso no ta bay ta sin side effects. Right? Anto si ke nomber? Si ke nomber bira hende muhe, naturalmente tin cu bay haña oestrogena. Anto nan mester bay implanta pechu, nan mester bay cambia henter un operacion pa cambia e bonan, paso e tin e Y-chromosoom. Te e kromosoom ta keda ekspresá maskulino. Ke mende e ta bai bira un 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 lucha kaminda ku bo ta bai hasi meskos ku hende muhé pa kambia bo kurpa, bo físika bo ta kambia. Bo ta kambia bo físika pero di paden tur kos ta keda bòltu i kambia i deel e sèldeelnan ta keda ala ala maskulino. Ya, bo por ta hende muhé. Mi ta kòrda ora mi tabata kore stage na Hulanda, mi ta sintá den e sala di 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 dòkternan, mi a tende un hende ta kana bin taka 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 lechi algu, mi di e hende muhé aki ta kana pisá taka taka taka, ora loke tabata un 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 hende hòmber, un hende hòmber bistí na hende muhé, loke tabata un dòkter, un dòkter hulandes, Hulanda di Makamba, ku tabata bezig den su transformashon pa bay bira hende muhé. Kos lo bira bo kos di. Di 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 trinta i piko aña pasá, Wow. 40 aña pasá, ya, ku ya kaba e proseso kuminsá. Pasobra na e momento ei e tin ku bishitá psikólogo, e tin ku bishitá psikiater, e tin ku bishitá tur endokinologo, endokrinólogo pa wak tur kos etcetera. Anto den e fase ei e tin ku kuminsá bisti komo hende muhé kaba pa wak kon e ta sintié, pasobra e tin ku bai traha e komportashon ei. E no ta yena di paden, e tin ku bai trah'el. Right? E ta sintié kaba, ta posibel ta sinti ke ta diferente, pero e tin bai e tin bai sigui desaroy'el a base di su mente, a base di su deseo, a base di pasobra e e no tin e e e e oume e ousensia di e ei kromosoom pa yud'el esei. Tambe bo por inyecta e testosteron of bo por inyecta e oestrogeno, e ta cambia bo físico weliswaar, pero e hecho cu bo no ta e ser di naturalesa, tur e otro aspectonan ta keda mesun cos. Sí, segun mi sí. Bo bo tin un bòl den. Si e ka hende muhé, ora e tuma e testosterona e ta kambia su física. Si e ka hende hòmber ora e oestrogeno ta strob'é di desaroyá su físico maskulino. Asina ta funshoná. Sí, pues e ya, ok, e ta kontra. E tin e tin e testosteron, e tin bai e tin bai hasi un e tin bai kaba pa kita e testikulonan, pa no tin e produkshon mas di testosteron. Anto ora e kurpo ta kuminsá bira slap, bira kansá, pero e mester haña esun oestrogeno pa e por daña e físika direkshon di un hende muhé. Anto a a largo plaso dòkter, konforme estudionan ku dòkter lo sa, a largo plaso ora ku bo kurpa keda hopi añanan, foral den kaso di e hende hòmber, Dus ke el a bira slap, oke, el a strob'é di desaroyá su su múskulonan maskulino. Kua ta e side effectsnan ku esaki lo por tin p'e a largo plaso? Sí, e problemanan a largo plaso ku bia tin de ber ku problemanan kardiovaskular. Ke bini bo kurason por haña un efekto riba e hormonanan ku bo ta bes ta pasa, ku bo kurpa mes no ta produsí, pasobra ta bin djafó, bo por haña efektonan riba bo sirkulashon di sanger, bo por haña efekto riba e, mane bisa, bo sistema di muskular, e forsa di bo muskulonan. Entonces eseinan ta algun efektonan a largo plaso ku bo ta haña. I kòrda bon, na momentu ku bo wòrdu formá den barriga di bo mama, Si bo ta bira un ser femenino, ta paso baña e X-kromosoom di bo mama i baña X-kromosoom di bo tata. Esei ta si bo bira un hende muhé. Esei no ta kambia. Bo bo kromosoomnan no ta kambia maske kuantu operashon bo hasi kambia transgender kiko kiko no ta kambia. E ta keda XX den tur bo selularnan. Ta ora bo haña e X di bo mama anto e Y di bo tata e ora bo bira un ser maskulino, esei tampoko no ta kambia. Ta p'esei nos tin tambe ku ora e mucha haña un kromosoom tripel, right, e 21 tripel, el bira un Down syndroom, e no ta kambia. Durante di di bida e por bai operá, kambia su kara, loke sea, pero e ta keda un Down syndroom. Pasobra e kromosoom ta kambia ei den kaba, den tur selula e ta kambia. Asina. Des ora bo no por cambia naturalesa. No, no, no por cambia naturalesa. E melior ei, e tin su efecto toch a largo di plazo riba bo otro organo. Otro organo, sigur, sigur. Awor, un hende cu a comete, of ya, a tuma e decision aki, el a bira transgender, pero e ke bira bek. E hende muhé a bira hende hòmber, el a repentí na na kaminda, e no por a dil ku e kambionan, manera e dòkter ta bisa ki el a realisá, bo sa, no, mi ke bira muhé bèk. Òf ki hende hòmber mester kos, mi ke bira hòmber bèk. Esei ta posibel? Nos a bisa el a kombertí. El a kombertí. No, en todo kaso esei ta posibel eksternamente. E operashonnan ku el a hasi mester wòrdu neutralisá. Tur loke el a pèrdè, si e tabata hende hòmber, por ehèmpel, el a bira hende muhé, el a pèrdè su penis, el a pèrdè su testikulonan, el a pèrdè tur kos, el a haña un vágina, su matris e por haña, ta vágina su e por haña pa e por kohabitá. Na momentu ku esei ke bòlta esei, mester bolbe forma un penis di nobo p'e, e ta bira un penis formá, trahá ku su mes kuerunan, ku su mes tehidonan, etsetera. Pero ku por ta no ta funshonal, p'e bira funshonal e tin bai hasi otro kos atrobe, pasa angua òf usa sierto remedinan òf usa sierto pòmpnan ku bo tin ku pòmp etsetera pa bo por hasi el. E kambio ta posibel, e ta posibel téknikamente, pero e paden bo a keda mesun kos. Pero e kalidat di bida ku bo ta bini despues si no ta e mesun kos. Manera dòkter a bisa. Si bo tin hopi hopi manoeuvre di hasi pa bo tin e kalidat di bida ku bo ta deseá, sigur sigur. Primero bo tin ku pensa bon ki desishonnan bo ta tuma. Uf, ta p'esei nan mester pasa den un proseso hopi largu pa nan por komprondé kiko e debe nifiká pa nan, pa nan por tuma un desishon konsiente promé ku nan yega asina leu. I kòrda bon ta operashonnan kostoso tambe, no ta operashonnan barata, hopi kostoso. Awor dòkter, ki dòkter por konta nos di teknologianan avansá awendia pa ku e oestrogena, ku e testosteron, ku hende awendia por hasi uso di dje pa tin mihó kalidat, no? Bon, e desaroyonan hopi interesante ta di deskubrí ku sierto tipo di kanser ku bo ta haña serka di hòmber i serka di muhé por ta por ta sensibel pa e hormonanan ku nos tin. Por ehèmpel, un kanser di prostat por ta sensibel pa e testosteron ku ta pone el e krese mas lie, mas agresivo, etsetera. Dus a base di esei nos ta disidí ku nos ta duna remedinan ku ta kontraarestá e funshon di e testosteron ei pa e kanser no plama mas lie. Mas aleu, si hende muhé tambe, por ehèmpel, ora bo deskubrí ku e kanser di pechu, por ehèmpel, òf si un ovario ta sensibel pa e oestrogena, bo por desaroyá remedinan ku ta kontra di esei, bo por desaroyá tratamentunan, laga nos yama nan hormonal, ya, ku ta yuda kontrolá e kanser muchu mas mihó. Esei ta unu ku ta tresiendo hopi benefisio den e mundu di onkologia pa hendenan por survive mas largu. Desde e ora ei mas ta bisa, tratamentu tin. Sí. Prevenshon tambe tin. Exactamente. Yes. Dòkter, danki pa ta huntu ku nos den programa pa trata e tema asina interesante aki den kuantu di e hormono femenino, maskulino, pasobra tin asina tantu kos rondó di e kos aki. Anto ora ku bo kere ta Un lugá ta completamente diferente, to gran parti di e cosnan ta mito pero no cu realmente ta un realidad. No cu si un hende ke comunica cu bo, e ke papia mas riba e parti aki pa diferente motibonan ki mi telefono por kita aki. Lag'e lag'e tuma contacto mi via mi WhatsApp, ta 684 9957, ta ripiti, 684 9957, ta ta manda mi un app Bisa mi keda wak bo programa Djis pa bo sa. Anto ku tin pregunta over di e tema, anto lo asina mi haña tempu, pasobra di mes mi ta traha etcetera, pero asina mi haña tempu lo mi drenta den komunikashon kuné i nos por sigui kombersá. Yes. Anto dòkter, kiko ta bo último palabra pa nos oudiensia awe? Bon, mi último palabra ta masha simpel. Kòrda ku mi a bisa fe inisio ku bo ta wòrdu definí dor di presensia òf e ousensia di e Y-kromosoom. Ke men di ora bo sa ku bo tin e Y-kromosoom, bo ta un ser maskulino, Dios a pone esei na mundu. Ora bo tin ousensia di e Y-kromosoom, bo sa bai e X di bo tata, bo ta un ser femenina, anto esei ta loke Dios tata krea. Mas ku che, bo ta lokual ku Dios a krea bo pa bo ta. Si ta awor aki bachon en, mi tin ku bisa bo por wak e edishon aki bek riba nos pagina di Facebook Djis pa Bo Sa, nos YouTube page Djis pa Bo Sa òf nos website Djis pa Bo Sa i kualke un dje plataformanan ku bo subi, si ta den kas, si ta di YouTube òf Facebook, si bo no a like, follow nos ainda, like, follow nos òf Subscribe riba nos pagina di YouTube, anto follow nos riba nos website pasobra tur e informacionnan aki t'ei pa duna abo of ya contribui na mehor calidad di bida. Y ami ta finalisa cu e mesun versiculo cu nos a inicia cune, bo ta haya esaki den Prome Juan capitulo cuater versiculo binti lesando for di e version Bijbel Santu, e ta bisa, Si un hende bisa, Mi ta stima Dios, i ta odia su ruman, e ta un gañadó. Pasobra esun ku no ta stima su ruman ku el a mira, no por stima Dios kende el a mira. Bo a skuch'é? Dus eigenlijk, berdadero kristianismo ta e forma kon bo ta trata bo próhimo. E no ta kon bon bo sa e Beibel. E no ta kon bon bo ta prediká. E ta kon bon bo ta trata otro. I e pregunta ta, kon bon bo ta trata bo ruman? Ku por ta bo bisiña, e por ta bo amigu, e por ta bo kolega. Kon bo ta trat'é den bo mente? I basá kon bo ta trat'é den bo mente, esaki ta kontribuí na bo kalidat di bida, pasobra Dios no ta kambia. Mi ta laga e palabranan akí atras i nos ta topa na e siguiente edishon di bo programa Djis pa Bo Sa.